Qırımlılar içün timsal taşığan vaqia, Qırım eyyeti nevbetteki sefer Türkiyede qırımtatar medeniyetiniñ festivaline yol ala. Anda halqımıznıñ eñ büyük diasporalarından biri yaşamaqta, o, beş millionğa yaqın insandan ibaret. U nas osobaya missiya, mı. Bizim vazifemiz müim, Haytarma adlı qırımtatar yır ve oyun ansambli türk seyircilerini qırımtatar medeniyetinen tanıştırmağa yol alamız. Festival er yıl keçirilgen tedbirge çevirildi, bu sefer onı İstanbulda keçireler. Foto sergi alıp baramız anda. Bizim belli foto ressamlarımıznıñ pek güzel işleri bar. Qırımtatarlar zemaneviy ayatta. Delegatlar taqdimnameler, maruzalar, sergiler, Qırım aqqında vesiqalı filmler ve artistlerniñ çıqışlarını azırladılar. Будет osveşçatся voprosı obrazovaniya. Tasil, medeniyet, sport ve Cuma cami qurucılığı, Hansaraynıñ rekonstruktsiyası suallerini muzakere etecemiz. Qırımtatar medeniyeti künleri Qara deñizniñ o bir tarafında yaşağan vatandaşlarımızğa Qırımdaki real vaziyet aqqında tarif etmek imkânıdır. Qırımtatarlar bugün Qırımda yaşaylar. Qırımtatarlar evel de Qırımda yaşar ediler ve inşallah kelecekte de yaşacaqlar ve inkişaf etecekler. Türkiyedeki festival Zemaneviy müitte qırımtatarlar adlı fotoserginiñ taqdim etilüvinden başlana. Bu Qırım fotocıları Arvidas Şemetas ve Dilâver Memetcanovnıñ fotoeserleridir. İncibek Hatun medresesi, 1333 senesi qurdurılğan medresemiz vardı. Bu sergini Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyi azırladı. Yarımada şimdiki künlerde nasıl yaşağanı aqqında fotolar reallikni aks ettire. Olar Türkiye sakinlerine qırımtatarlarnıñ zengin keçmişini ve şimdiki medeniy baylığını numayış ete. Fotoresimlerde qırımtatarlarnıñ yaşayışı, Bağçasaraydaki Hansaraynıñ rekonstruktsiyası, Aqmescitteki Cuma caminiñ quruluvı, qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerde mektep, bala bağçası ve sportiv komplekslerniñ quruluvı, tamır halqnıñ medeniy mirasınıñ canlandırıluvı. Eñ esas maqsadımız, bizim Qırımdaki şimdi bizim medeniyetimiz nasıl inkişaf ete ve nasıl asılda böyle halqımız Bugünki künde ayat keçire Qırımda, onı köstermege tırıştıq. Bu ise zemaneviy qırımtatar ustalarınıñ mıhlama ve altın nağış üslübinde becerilgen eserleri. Olarnıñ arasında qırımtatarlarnıñ milliy urbaları, fesler ve bezetüv eşyaları taqdim etilgen. Menim babam qırımlı, qırım tatarı ve bunı tatar olmaqtan hem mutluyım, Hem de sizlerin sayesinde ve başkanımızın sayesinde Kırım'ı burada kültürel olarak tanıttığınız için de çok mutluyuz. Gitmeden getirmiş olduğunuz resimlerle ve görsellerinizle bize Kırım'ı tanıttınız. Gerek kıyafetleriniz, gerek resim serginiz, gerekse böyle kültürel bir federasyon içerisinde olmaktan ben de çok mutluyum. En kısa zamanda Kırım'ı ziyaret edip sizleri yerinde ziyaret etmek istiyoruz biz de. Gasprinskiy adına mediamerkez ise qırımtatar tilinde neşir etilgen kitap ve mecmualarnı azırladı. Er kes milliy neşirni özüne hatıra olaraq ala bildi. Qırımtatar şiirler. Eski, eski şiirci yazdı, aşq içün yazıyor. Qırımdan Türkiyege umumen yigirminden ziyade adam yetip bardı. Bu Qırım Cumhuriyeti yolbaşçısı yanındaki Qırımtatarlar Şurasınıñ vekilleri, iş adamları, cemaat erbapları ve artistler. Bu ise festivalniñ resmiy qısmı, Rusiye, Türkiye ve qırımtatarlarnıñ gimnleri yañğıray. Bir meydançıqta eki yüzden ziyade adam toplandı. Bu Qırımdan kelgen musafirler ve Türkiyeniñ çeşit regionlarında yaşağan qırımtatar diasporası. Sevgili dostlar! Bugün İstanbulda Kırım Tatar Kültür Festivali'nde sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Tantanalı açıluv tedbirinden soñ iştirakçiler maruzalarğa ve Türkiye-Rusiye arasındaki munasebetler muzakere etilüvine keçtiler. Qırım yolbaşçısı yanındaki Qırımtatarlar Şurasınıñ kâtibi Lemara Selendili tasil saasındaki müsbet deñişmeler ve irişmeler aqqında tarif etti. Qırım yaşamağa devam ete, Qırım milleti inkişaf ete ve biz bu inkişaf içün bütün areketlerge ve küreşke azırmız. Yunan-roma küreşi boyunca olimpik çempionı Rustem Kazakov Er bir mesken yerge sportzal adlı leyha aqqında tarif etti. Qırımda endi yedi böyle zal açıldı. Turetskiy delegatsiya rasskazıvaem ob etom, çto nas nikto ne pritesnâet, nas nikto ne uşçemlâet, nam oçen jivötsa volgotno s Rossiyey. Türk vatandaşlarımızğa Aqmescitte Cuma camisiniñ quruluvı aqqında tarif ettiler. Bu diniy kompleksniñ tiklenilmesini Qırım musulmanları yıllarca beklediler. И заодно по ходу встреч мы здесь много с ними обсудили вопросов по экономическому сотрудничеству. Работа продолжается. Сегодня было несколько встреч и с бизнесменами. Мы тоже обсудили и конкретно наметили работу в Крыму турецких рабочих. Договор подписали. Millet telekanalı soñki beş yıl içinde Qırımda yüz bergen müsbet deñişmeler aqqında vesiqalı film azırladı. Böyle toplanmalarnıñ eñ esas ğayesi aslında qırımtatarları, Qırımda yaşağan qırımtatarlarnıñ Qırım aqqında tarif etme aqqı olğanı. Aslında biz Qırımda yaşaymız bugün ve Qırımda olıp keçken bütün müim olğan vaqialarnı bizim milletimiz içün mında kelip türk milletine, qırımtatarlarğa, mında Türkiyede yaşağan halqımızğa añlatamız, kösteremiz. Festival ekinci keresi ötkerile. Tedbirniñ teşkilâtçıları, Türkiyede qırımtatar medeniy birleşmeleriniñ federatsiyası, Qırım yolbaşçısı yanındaki Qırımtatarlar şurası, Qırımnıñ iş ve medeniyet merkezi ve digerler. Çoq faydalı bir çalışma oldı. Biz de böyle bir faydalı çalışmada bulunduğumuz içün büyük mutluluq duyuyoruz. İnşallah böyle tedbirleri 2020 yılında da devam ettireceğiz. Bu sene Türkiye, Rusya arasında Kültür ve Turizm yılı. İşte biz de bu çerçevede bu Kültür ve Turizm yılında Qırım'ın kültürünü tanıtmak, Türkiye ile kucaklaştırmak oldukça mutluluk verici bir olay oldu. Size de çok teşekkür ediyoruz Millet TV'ye. Halkımızın durumunu, bizlerin sesimizi aktarıyorsunuz. Başarılı bir çalışma oluyor. Mükemmel, coşqun, ritmik, bunen beraber nazik Haytarma oyunımız, bu halqımıznıñ çoq asırlıq tarihıdır. Haytarma adlı qırımtatar yır ve oyun ansambliniñ artistleri tarafından azırlanğan çıqış festivalniñ soñki akkordı oldı. Bu ise Qaşıq ile qız oyunı ansamblniñ premyerası. Türk seyircilerine onı qırımlılardan evel seyir etmege qısmet oldı. Türk seyircileri Yipican adlı vokal-horeografik sanalaştırmanı ayrıca sıcaqlıqnen qarşıladılar. Bu tabaldıq ayaqqaplarnen töşelgen oyun oldı. Oçen jal, çto mı ne vse priyehali. Yazıq ki, epimiz kelip olamadıq. Az olğanımızğa baqmadan, em qırımtatarlarnı, em de türk seyircilerini öz çıqışlarımıznen quvandırdıq. Bugün bizde premyeralar çoq oldı. Halq diplomatiyası nevbetteki sefer sıñırlarnı sile. Böyle tedbirler daa bir kere tasdıqlay, adamlar Qırım aqqında birinci ağızdan, yani onıñ sakinlerinden malümat almağa isteyler. Qırımtatarlar öz vatanında tınç, muabbet yaşağanlarını köstere. İstanbuldan Ayşe Şulakova, Edem İsmailov, Millet içün.